Horas ma di hita na marminggu sadari on. Minggunta i ma Minggu Okuli, dohot topik ni minggunta i ma padiri roha dohot hosa mangalului Jahowa. Tapasada ma rohanta laho bongot tu parmingguonta. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 18, ayat 1 sahat ro di ayat 3. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Sai tong do mamerengi matangku tu Jahowa, ai Ibana do mangenet pathu sian jorgok. Sai dompakhon ma ahu, jala asi roham di ahu. Ai punjung jala na dangol do ahu. Ho do ale Jahowa dihalungunhon rohangku. Ale Debatangku, marhaposan tu Ho do ahu, sai unang paila ahu. Haleluya. Martangiang ma hita. Ale Amanami na di banua ginjang, disuru Ho Anakmu Tuhan Jesus Kristus tu portibi on, asa disegai angka ulaon ni sibolis i. Sai padungo ma hami marhitehite Tondim na badia i, asa unang tarpedep hami di bagasan dosa, alai asa monang hami sahat ro di ujung, jala asa mardame hami saleleng di tano on. Paima sahat hami tu hangoluan na so ra suda, marhitehite Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 559 ayat 4. Tatangihon ma patik ni Debata, i ma na tarsurat di 5 Musa 4 ayat 29, songon on ma hatana. Alai ia dilului hamu olat ni Jahowa Debatamu, sai jumpang ho do Ibana. Molo tung dilului hamu Ibana sian nasa rohamu, dohot sian nasa ateatemu. Antong rap mangido gogo ma hita sian Tuhan Debata. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 418, ayat 1 dohot ayat 3. Tatopoti ma dosanta tu jolo ni Debata, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata pargogo na so hatudosan, parasi roha na sumurung, Ama ni Tuhan Jesus Kristus sipangolu hami. Hami halak pardosa na dangol on, ro tu jolo ni habangsa habadiaonmi, manopoti jala manganggukhon dosanami. Mansai jotjot huarsahi hami Ho, marhitehite pingkiran, dohot hata, dohot pambahenannami na roa i. Ndang huhaholongi hami Ho sian nasa rohanami, dohot nasa ateatenami, dohot nasa tondinami, dohot nasa gogonami. Nang dongannami, ndang doshon dirinami hubahen hami. Dibahen i tama do rimasanmu jala uhumanmu hami tu hamatean saleleng ni lelengna i. Alai na maporus ma hami nuaeng tu asi ni roham na godang i. Mangido sian nasa rohanami, hasesaan ni dosanami saluhutna. Sai urupi ma hami paubahon rohanami, ala ni Tuhan Jesus Kristus, Anak haholongan ni roham, sipangolu hami, dohot ala ni goarmu na badia i. Ale Tuhan, sai asi ma roham di hami halak na dangol on. Amen. Bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosa. Songon on do hata ni Tuhan Jesus: Ro ma hamu tu Ahu, hamu angka na loja jala na sora, hupasonang pe hamu. Buat hamu ma augangku tu hamu, guruhon hamu ma sian Ahu, ai na lambok do Ahu jala na serep marroha, asa dapotan hasonangan tondimuna. Ai lambok do augangku, jala neang do dohot na huhaporsathon. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amin. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 434 ayat 1 dohot 2. Hata ni Debata turpuk epistel di minggunta sadari on, i ma na tarsurat di Heber bindu 10, mamungka sian ayat 19 sahat ro di ayat 25, tajaha ma marsingkat sorin. Antong ale angka dongan, adong do di hita hiras ni roha, laho bongot tu bagasan na badia i, di bagasan mudar ni Jesus. Jala adong do di hita malim na bolon, sigomgom bagas ni Debata. Momos ma tatiop pangkirimon na tapahatopot i. Ai haposan do na marbagabagahonsa. Unang tatadingkon parpunguanta hian, songon na hinasomalhon ni na deba. Tung marsipaingotan ma hita, jala lam i ma nian, ala lam jonok diida hamu ari i. I ma sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amin. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 657 ayat 1 dohot 2. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Parbadia, andorang so hagogoon. I do Tuhanta, na tumaon na bernit di panguhuman ni si Pilatus. Na mate tarpajal do Ibana di hau pinarsilang. Na tuat tu banua toru dung ditanom. Na mulak mangolu di ari patoluhon. Na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amin. Marende ma Koor Parompuan Kamis. Marende ma parompuan Hosana. Tabege ma tingting masa di Minggunta sadari on. Tingting HKBP Depok 2, Resort Depok 2, Minggu Okuli, 8 Maret 2026. Sada Romawi, tingting marragam. Sada. Goar ni Minggu sadari on, i ma Okuli. Sai tong do mangaranap matangku dompak Jahowa. Psalmen 25 ayat 15a. Topik: Padiri roha dohot hosa mangalului Jahowa. Dua. Pelantikan Seksi HKBP Depok 2. A. Di parmingguon pukul 10 WIB. Dung sidung pelean na paduahon, patupaon hurianta ma acara pelantikan tu angka seksi-seksi di HKBP Depok 2, periode 2026 sahat 2028. B. Dung sidung parmingguon, pinangido ma sude seksi na adong di Koinonia marrapot di Gedung Lukas. Songon i nang sude seksi na adong di Marturia marrapot di Gedung Markus. Tolu. Pertemuan parguru malua dohot natoras. Sadari on simpul parmingguon pukul 10, patupaon ni hurianta pertemuan parguru malua, natoras dohot uluan. Pinangido tu parguru malua dohot natoras asa parsidohot di pertemuan i. Opat. Bantuan dana pendidikan siswa tahun 2026. Goar ni angka dakdanak penerima bantuan dana pendidikan bulan Maret 2026. Tingkat SD, sada, Abraham Hepel Hasiholan Nababan, Sektor 8 Hermon. Samora Kasih Hasea Nababan, Sektor 8 Hermon. Juanita Niken Meida Siahaan, Sektor 9 Betlehem. Robi Jeremia Goklas Sianipar, Sektor 1 Moria. Geraldo Butarbutar, Sektor 13. Rahel Grace Lumban Tobing, Sektor 9 Betlehem. Handi P. Sitohang, Sektor 4. Natania Yoselin, Sektor 14. Sia, Jose Natanael Panjaitan, Sektor 12. Tingkat SMP, sada, Jefflin Angel Oktaria, Sektor 9. Dua, Aprilia Siagian, Sektor 3. Tolu, Yola Oktaviola Sianipar, Sektor 1. Opat, Rosa Delima Sitohang, Sektor 4. Lima, Lita Hiskia Margareta Siregar, Sektor 13. Tingkat SMA, sada, Jesa Julianita Sibagariang, Sektor 8. Dua, Gabriel Alden Horasido Simatupang, Sektor 13. Tolu, Geopita Nicole Simanjuntak, Sektor 14. Lima, Kompen Pangulana Gok Tingki. Di ari Senen 9 Maret 2026 pukul 10 WIB, dipatupa Kompen Pangulana Gok Tingki HKBP Distrik 28 Deboskap di HKBP Sukabumi. Parsidohot do pandita dohot keluarga di kompen i. Onom, parguru malua khusus. Hurianta patupa parguru malua khusus tu angka mahasiswa dohot parkarejo. Di hita na naeng mandohoti asa mandaftar ma tu parhalado manang sintua sektorta be. Pitu, bunga altar. Bunga altar minggu on persembahan sian keluarga B.B. Hutapea boru Pasaribu, Sektor 7 Karmel. Mauliate ma dipasahat hurianta tu nasida. Angka ruas ni huria, sektor manang punguan na naeng patupahon bunga altar, boi ma dihubungi sekretaris gereja. Ualu, penyuluhan kesehatan. Huria marhite seksi kesehatan naeng patupahon pemeriksaan gula darah sewaktu di ari Minggu tanggal 15 Maret 2026, dung sidung parmingguan manogot pukul 10 WIB di ruang kesehatan. Sia, na mandohoti ulaon panghobasion huria. Na mandohoti kegiatan dohot panghobasion di huria na saminggu on, godangna 1.292 halak. 10, partangiangan sektor. Sektor 1 Moria, di bagas ni keluarga Nyonya R.H. Siburian boru Hutabarat. Sektor 2 Betania, di bagas ni keluarga K. Saragih boru Situngkir. Sektor 3 Kapernaum, di bagas ni keluarga R.P. Tambunan boru Sidabutar. Sektor 4 Sinai, di bagas ni keluarga A. Siregar boru Sitinjak. Sektor 5 Kana, di bagas ni keluarga M.L. Batoruan boru Simangunsong, sekaligus mangapuli. Sektor 6 Betsaida, di bagas ni keluarga Sintua Y.P.M. Pardede boru Sitorus. Sektor 7 Karmel, di bagas ni keluarga E. Rajagukguk boru Siahaan. Sektor 8 Hermon, di bagas ni keluarga K. Sidabutar boru Hutasoit. Sektor 9 Betlehem, di bagas ni keluarga Nyonya Limbong R.E. boru Sinambela. Sektor 10 Nasaret, di bagas ni keluarga Nyonya Manurung B.M.R. boru Panjaitan. Sektor 11 Jeriko, di bagas ni keluarga P. Maha, Sintua N. boru Simamora. Sektor 12 Mahanaim, di bagas ni keluarga E. Manik boru Sianipar. Sektor 13 Galilea, di bagas ni keluarga Saribun Simatupang boru Gultom. Alamat dohot jam masuk partangiangan di sektor i boi ma taida di warta PDF manang acara na tinongos ni sintua sektor di ganup sektor. Angka Romawi 2, tingting parhepengon. Saldu ni huria di bagasan minggu on, pertanggal 7 Maret 2026. Huria 320.351.496 rupiah. Pusat 5.403.924 rupiah. Diakoni sosial 25.521.190 rupiah. Pembangunan 850.000 rupiah. Transitoria 800.000 rupiah. Sai dipasupasu Tuhanta ma angka pelean i nang ulaon di huria on, baen sangap di goarna jala las ni roha di hita ruasna. Angka tingting na so jinahahon boi ma tajaha di warta naung sahat tu hita be. Songon i ma sahat ni tingting di hurianta di bagasan na saminggu on. Mauliate. Marende ma tor Ama. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 789, ayat 1 dohot udutna, laos dison ma taparpungu pelean. Dame ni Debata na sumurung sian saluhut na roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Turpuk manang hata ni Debata di parmingguonta di tingki on, i ma na dibuat sian 1 Kronika bindu 22, mamungka sian ayat 14 sahat ro di ayat 19. 1 Kronika 22 ayat 14 sahat ro di ayat 19. Songon on ma didok. Jala ida ma, di bagasan hasusaan pe ahu na sailaon, nunga huparade hian di joro ni Jahowa 100.000 talenta sere, jala 1.000.000 talenta perak, ianggo tombaga dohot bosi ndang dapot timbangon dibahen hinagodangna, tole angka parhaut dohot batu nunga huparade, ingkon tambaonmu dope tusi. Angkup ni i mansai torop angka tungkang di ho, angka pandakdak batu, angka tungkang batu, dohot tungkang hau, dohot torop halak na pande di ulaon marragam-ragam. Taringot tu sere, perak, tombaga dohot bosi, ndang habilangan godangna. Tole hehe ma ho jala ulahon, sai donganan ni Jahowa do ho. Dung i didokkon si David ma saluhut induk ni Israel, asa ditolongi nasida si Salomo anakna i, ninna ma: Nda Jahowa Debatamuna mandongani hamu, jala mardame hamu humaliang dibahen? Ai nunga pola dipasahat Ibana angka isi ni tano i tu bagasan tanganku, jala nunga patu tano i di adopan ni Jahowa dohot di adopan ni bangsona. Antong, padiri hamu ma rohamuna dohot hosamuna mangalului Jahowa Debatamuna i. Jala hehe ma hamu laho paulihon inganan na badia di Jahowa Debatamuna i, asa masuk binoan poti parpadanan ni Jahowa dohot ulaula ni Debata, angka na badia i tu bagasan joro sipaulion di goar ni Jahowa. I do sahatna. Huria ni Tuhanta di bagasan Kristus Jesus. Pasahathon na umuli, na umdenggan tu harajaon ni Debata. Nang pe di bagasan hasusaan, nang pe marungkil, alai tongtong di bagasan hiras ni roha, Raja Daud pasahathon na umuli, na umdenggan tu na paulihon bagas joro ni Debata. Didok di ayat 14, jala ida ma, di bagasan hasusaan pe ahu na sailaon. Sedang di bagasan hasusaan si Daud. Ala tona ni Debata na sahat tu ibana marhite panurirang Natan mandok, ndang ho na paulihon bagas jorokku, alai anakmu do. Boasa? Ala nga ramun tanganmu, gok mudar. Dia ma i? Ai holan na marporangi torus. Banyak korban berjatuhan. Monang memang halak Israel. Alai sai adong do angka na hurang di na marporang i nasida na niuluhon ni si Raja Daud. Na paduahon, adong dosa diulahon Raja Daud. Dia ma i? Diida-ida ibana uli ni rupa ni inanta ni tentara manang sahalak panglima perang na margoar si Uria. Diida ma, jadi songgop ma sibolis i. Diatur ma asa maju si Uria marporang, asa laos mate di parporangan i. Dung i mangalangkup ma si Daud, berzina tu inanta ni si Uria. Diboto Debata do saluhut na niula ni jolma i. Tuhan tahu apa yang dikerjakan oleh semua manusia. Dipaihut-ihut do. Alani i ro ma Tuhan memperingatkan melalui Nabi Natan. Dipasingot ma si Daud, nunga mardosa ho, sudah berdosa. Alani i hona uhum nama ho, mate nama ho. Hukuman Tuhan adalah kematian bagi Daud. Dung sahat tona pesan ni Debata, mangangguhi ma si Daud. Tangis ma ibana, dung i marpuasa ma ibana, mangido hasesaan ni dosa, minta pengampunan dari Tuhan. Martangiangi ma ibana, huhut sumolsol di dosa-dosana, ditopoti ma dosana, dipangido ma hasesaan ni dosa. Parasi roha do Tuhan Debata, lambat tarimas, Tuhan mengasihi, kasih-Nya mengalahkan amarah-Nya. Dung i ro ma muse boa-boa ni Debata marhite panurirangna, antong ndang saut be mate ho. Alai nata pe songon i, ndang ho be, ndang boi dais tanganmu laho pajongjong bagas jorokki. Anakkonmu nama si Salomo. Jadi na martona do si Raja Daud, David, tu anakkonna si Salomo. Nata pe susah pangkilalaanna, hinorhon ni torus marporang, songon na moru ma di angka perekonomian, bangkona do i. Alai na paling hansit rohana, ndang ahu be dohot paulihon bagas i. Hita na hinaholongan ni Tuhanta, tung pe ndang dohot si Daud paulihon bagas ni Debata, alai ndang mangkorui i di semangat. Itu tidak mengurangi semangatnya untuk membangun. Marhite na pasahathon tona, laos marhite na pasahathon sibahenonna. Nangkin nunga digoari disi ate. Molo tapaihut-ihut, nunga huparade hian di joro ni Jahowa 100.000 talenta sere. Ndang binoto be on godangna. Apalagi molo dietong tu harga emas sonari ate. Wah, adong na mandok, turun, turun. Alani na marporang on. Alai na deba mandok, naik, naik. Bah, halak i ma disi. Manang na naik, manang na turun. Dison 100 talenta. Dung i 1 juta perak. Tombaga dohot bosi ndang dapot timbangon dibahen hinagodangna. Hita na hinaholongan ni Tuhanta, tung pe so parsidohot ibana disi, alai ianggo rohana sai tong do naeng mangurupi. Ala ni aha? Ala dihilala si Daud laho tu Jahowa do. Sai mangaranap do mata ni si Daud dompak Jahowa. I do hinorhon ni gabe tongtong denggan rohana. Karena itulah hatinya tetap baik. Nang pe ndang dohot ibana disi, sai dilehon do pikiranna, rohana, gogona, dia ma na boi sipasahatonna. Sekalipun tidak ikut pengurus, sekalipun tidak ikut seksi, sekalipun tidak ikut dewan, tapi pandangan tetap terarah kepada Tuhan. Bukan soal nama. Apalah arti sebuah nama? Hita na hinaholongan ni Tuhanta, didok di bagasan ayat na berikut. Antong, padiri hamu ma rohamuna dohot hosamuna mangalului Jahowa Debatamuna i, jala hehe ma hamu laho paulihon inganan na badia di Jahowa Debatamuna i, asa masuk binoan poti parpadanan ni Jahowa dohot ulaula ni Debata, angka na badia i tu bagasan joro sipaulion di goar ni Jahowa. Tung pe ndang parsidohot ibana, alai tongtong do dipasahat podana, sosososo, poda, laho patoguhon si Salomo dohot saluhut angka halak Israel. Hita na hinaholongan ni Tuhanta, ndada sae holan persiapan, ndada sae holan sibahenon. Alai na rumingkot i ma, na rumingkot i ma roha i, hati. Roha i ingkon hibul tu Debata. Di na mangula angka ulaonta hita, tarlumobi angka ulaon na marhadomuan tu harajaon ni Debata, di na mangula angka ulaon na denggan hita, ketika kita melakukan pekerjaan baik, maka hati kita harus tetap terarah kepada Tuhan. Asa dia, nang pe hansit roha on, nang pe ndang sependapat, nang pe didok ndang dohot ho disi. Alai anggo roha i, pambahenan i tetap mendukung. I do na niulahon ni si Daud. Jala laos diarahon ibana do nang angka dongan, nang angka halak Israel, didok, angkup ni i mansai torop angka tukang di ho, angka pandakdak batu, angka tukang batu, dohot tukang hau, dohot torop halak na pande di ulaon marragam-ragam. Sian i idaonta, saluhut ulaon na denggan, semua pekerjaan baik itu perlu kerja sama. Tidak bisa satu orang saja. Sude angka ulaon na denggan ringkot diulahon rap dohot dongan. Dongan saulaon na tongtong mangarahon roha dohot pingkiranna hibul tu Tuhan i. Jadi bukan karena suka, like, dukung ma ho. Tapi tidak suka, Not like. Tidak saya dukung. Kan? Bukan karena itu. Alai nang pe tidak suka, hinorhon ni, tidak simpatik wajahnya. Olo kan hita, didok unang mamereng bohi. Alai sai bohina i do. Tabereng-bereng kan? Ai boha ma ndang binereng bohi. Itu kan? Ini, sai holan ibana, sai holan ibana. Not like. Hah? Itu dia. Alai halak na sai tongtong mangaranap mamereng dompak Debata, suka atau tidak suka, bukan persoalan. Tapi ini adalah pekerjaan baik, maka aku akan dukung. Baiklah, klik, tak, like. Itu dia. I do halak na sai tongtong mangarahon rohana tu Debata. Molo disigati roha ni si Daud, ai kan sada hailaon do i di ibana. Disi dope ibana. So na marujung ngolu dope ibana. Alai ndang boi ibana paulihon bagas joro i. Jala diboto angka na torop do i. Gabe paingothon angka na torop di hasalaanna. Tapi Daud berjiwa besar. Dia tetap mendukung. Alani aha? Dia benar-benar bertobat. Disolsol ibana hasalaanna, dosana. Cukup sudah. Buka lembaran baru. Ini harus saya dukung. Ndang soal anakkonna si Salomo, bukan. I do alana disoso ibana angka na asing. Urupi. Tidak akan mampu si Salomo mengerjakan ini semuanya. Alani i, amang inang, ndang sae holan persiapan, alai na rumingkot roha i do. Songon dia hita tu Debata? Ingkon rosu, dekat, benar-benar dekat kepada Tuhan. Ada kesungguhan hati. Ndada holan tercantum goar. Ada kesungguhan hati, dekat kepada Tuhan. Molo i do na adong di hita, da hita ma. Tung pe ndang cocok di roha, pasti si Daud tidak cocok di hatinya. Tung songon i ma Tuhan, alai toe ma. Nga disesa Ho dosangku, ndang dibuat Ho hosangku. Unduk ibana. Adong haunduhon, nata pe ndang cocok di roha, alai laho tu ulaon na denggan ada ketaatan. Asing ni ketaatan, adong habaranion. Kuat. Di na barani akan menjadi kuat. Nata pe susah pangkilalaanna, porsea ibana. I do alana didok, padiri hamu ma rohamuna dohot hosamuna mangalului Jahowa. Kita tidak mungkin akan kuat, ndang margogo hita. Alai molo sai mangaranap hita dompak Debata, gabe kuat ma hita. Molo sai talului do Debata, mencari Tuhan terus-menerus. Kuatkan dan teguhkan hatimu. Jangan takut dan jangan tawar hati. Diperlukan keberanian untuk menyelesaikan perkara besar bagi Tuhan. Ringkot habaranion, kesungguhan hati, haunduhon laho mangulahon ulaon ni Debata, pekerjaan yang baik. Laho mangulahon angka ulaon di harajaon ni Debata, ingkon marsitutu. Alai memang sai adong do angka na boi mambahen hita gale. Sai naeng do taulahon na denggan, alai boi do gabe gale hita, ujungna losok, apatis, manang jotjot didok cuek saja, masa bodoh, ujungna statis, jalan di tempat. Ala ni aha? Ala mabiar. Mabiar tu aha? So tung annon dikritik. Mabiar tu aha? Aha ma sibahenon tusi? Na godangan biayana. Mabiar tu aha? Ndang adong tingkiku. Sibuk. Angka sundut na umposo i ma jo. Ro angka sundut na umposo, hami pe sibuk. Dia ma muse? Ndang adong na ro. Sepi-sepi do. Dietong i. Satu, dua, tiga. Ah. Iba nga loja ro. Maradu. Hatop iba mulak. Hape songon i ma. Dipaingot Raja Daud, molo tapaihut-ihut turpuk on, dipaingot piga hali. Asa hibul, hibul mangalului Debata, mencari Tuhan. Ndang mangalului hasangapon tu diri sendiri. Mengarahkan hati kepada Tuhan, asa boha, asa margogo. Ai molo sai dompak rohanta, dompak, nanti dibilang begini, nanti dibilang begini, nanti ini, nanti ini, ndang saut be. Alai molo binereng dompak jolo niida Debata, oh, ini untuk Tuhan. Ini pekerjaan baik untuk Tuhan. Di rumah tangganta, di parkarejoanta, di humaliangta, di tonga-tonga ni huria i. Ujungna gabe mago ma, habang ma angka biar ni roha i, habang ma ganggu ni roha i, laho ma i. Hita na hinaholongan ni Tuhanta memang nangkin dipasahat si Daud do mas, sere, tombaga, bosi, disosoi angka pande tungkang. Ro ibana tu angka natua-tua ni marga, 12 marga. Anggo marga Lewi unang dietong. So adong boi sipasahaton nasida, holan di tonga-tonga ni bagas joro do i mangula. 11 marga. Didok, ai nunga dilehon Debata tu ahu tano on, jala nunga dohot hamu sudah ikut menikmati dari hasil tanah ini. Antong, dia ma sipasahatonmuna? Jadi anggo angka sibahenon nga pungu be, nga rade. Alai taingot, kelimpahan materi bukanlah semata-mata penentu keberhasilan atau kesuksesan. Kan sai laho do rohanta, aha ma biaya baenon tusi? Bah, tamba. Koleanon on, koleanon on. Tung pe suksuk, tung pe godang, songon na pinasahat ni si Daud, alai molo ndang sian roha i dipasahat, ndang sian roha na tulus, ndang sian roha na mangaranap dompak Debata, ndang manjadi i. Alai molo dipasahat sian roha na mangaranap dompak Jahowa, tung pe otik-otik didok, ia aek satetek, molo sai manetek, mangalangkap. Ia tung pe godang, arta na godang, Alai molo rohana ndang dompak Jahowa, gabe api do i tu ibana manutung dirina. Boasa? Gok, adong do ibana, alai sai didok ibana, ah, annon. Sai didok do, saya tidak mampu. Ndang adong di au, godang kebutuhan, ini, itu, dan lain sebagainya. Marsiadu tu toru. Marsiadu pametmethon dirina, hape na metmet i pe sahalak na mabalu i, yang tidak punya apa-apa, alai sian na so adong di ibana dipasahat. I do di jolo ni Debata na umarga sian angka silehonlehon na mora i. Ndang na so ringkot angka na mora i, alai ternyata gabe pelean na mabalu i do. Boasa? Ala rohana di tingki mangalehon mangaranap dompak Debata, tu harajaon ni Debata do on, ndang mabiar au, ndang hurangan au. Amang inang hita saluhutna, kesuksesan, keberhasilan bukan semata-mata karena materi berlimpah. Materi berlimpah, jika tidak disertai hubungan yang baik, molo ndang rosu parsaoranta dohot Debata, justru malah gabe api do i manutung. Dia ma i? Gabe holit ibana. Mago ma ibana dibaen na holit i. Ndang diboto manghamauliatehon, sai dirimpu do na adong di ibana, sai dioru ibana, sedikit, sedikit, sedikit Tuhan. Sedikit, ndang dihamauliatehon. Molo otik dipasahat Tuhan i tu hita, pasti diboto Tuhanta i do. Pasingkophon. Tuhan tidak akan membiarkan kita berkekurangan. Molo ndang mangaranap matanta dompak Jahowa, ndang talului Debata Jahowa di na mangula angka ulaonta, gok mabiar di hita. Banyak sekali alasan. Hira na tahilala ma ala ni gogonta, ala ni haboionta. Kesuksesan, keberhasilan ulaon di tonga-tonga ni rumah tangga dia dan saluhutna, ia, boi do gabe api, dia ma. Adong halak justru ala na haadonganna malah gabe sega mangulahon na jahat. Ia, alai adong ala ni hapogosonna gabe mangulahon na jahat. Hita tu na dengganna i do. Songon dia pe dipasahat Tuhanta i tu hita, molo tahilala otik, na otik i ingkon marlompit ganda bahenonta tu angka ulaon na denggan. Unang diorui, unang sai didok, ah, ndang boi, ndang boi. Marasing do tu halak na sai tongtong mangaranap dompak Debata Jahowa. Halak na rosu parsaoranna dohot Debata, kan? Nata pe hasusaan ibana, songon pandok nangkin di ayat 14, jala ida ma, di bagasan hasusaan pe ahu na sailaon, susah do ahu na sailaon, hupingkiri do dosangku, hupingkiri do hata ni Debata, hupingkiri do nion bangso on marporang, pasti angka sidabu-dabu on boha ma tahe, alai nunga huparade hian di joro ni Jahowa, untuk kepentingan Tuhan Allah selalu aku persiapkan. Ndang sian lobi-lobi, bukan dari sisa-sisa, tapi yang terbaik disampaikan kepada Tuhan. I do kesuksesan, i do keberhasilan, di na boi tapasahat tu angka ulaon na denggan, dia na dipasahat Tuhanta i tu hita di bagasan pos ni roha, berhasil. Hita na hinaholongan ni Tuhanta, pasahathon na umuli na umdenggan tu Debata, tu angka ulaon na denggan, marhite mangalehon dia ma na umdenggan. Pingkiranta? Didok, ah, hamu angka na tua-tua i ma, angka na tua-tua. Ehe, toe ma, iba nga, nga rabat-rabat, ah, baen ma hamu angka na poso i ma, ujungna ndang saut. Oh, tu angka na poso i, Iba sibuk dope rocot ni ulaon, hamu ma. Sai masitoga-toganan ma songon i. Hape harus ada kerja sama. Nangkin jou pande tukang, jou pande batu, jou pande hau, semua panggil. Dung i dijumpangi muse angka natua-tua ni marga. Begini, ini, ini, urupi hamu, masiurupan. Pikiran, gogo, paling tidak dia ma na boi pasahatonta asa ulaon i unang tamba maol. Setiap ulaon pasti maol. Alai boha do mambahen ulaon on asa moru maolna? Alai na boi masa, adong do gejala, adong do sahit. On ma, susah melihat orang senang, senang melihat orang susah. Laos ho ma berhasil. Setiap ulaon pasti maol, setiap pekerjaan pasti susah. Alai molo didok maol, ndang marlapatan, ndang ulahononta. Kalau dikatakan susah bukan berarti tidak kita kerjakan. Alai boha do sebagai angka na porsea na sai tongtong mangaranap dompak Debata Jahowa, na denggan marsaor dohot Debata, marhite na masiurupan ulaon na maol i, pekerjaan yang susah, di jabu, di tempatta karejo, di humaliangta, di tonga-tonga ni huria, boi na maol i gabe moru ma maolna, moru, beta hita. Kita kerja sama yang baik. Hita na hinaholongan ni Tuhanta, berikan yang terbaik untuk Tuhan. Domu ma sadari on, ayo, turpuk on ndang na dipillit-pillit on. Ndang na dipatoho-toho tanggal 8 ma pelantikan seksi. Au pe dok hujawab, bah, boasa gabe pas ate. Begitu kan? Ya memang, turpuk hata ni Debata sai tong kena mengena. Berikan yang terbaik untuk Allah. Ulaon ni Debata, angka ulaon na denggan, ingkon rap mangulahon do, unang masipasombuan. Asa hubereng jo ho. Berhasil do ho tahe? Tingki i ndang diurupi ho au. Sonari taon. Oh, kan? Unang asal goar, ninna muse tu donganna. Kan? Unang asal naeng, naeng. Hape ndang diulahon. I do. Hape sasintongna, ya, ingkon na saling menguatkan. Alai saluhutna i ndang boi ulahononta molo rohanta on ndang manatap, ndang manatap tu Debata. Molo ndang talului Debata. Tertuju kepada Tuhan. Asa na taulahon i gabe hasangapon tu Debata. Minggunta margoar Minggu Oculi. Didok, sai tong do mangaranap matangku dompak Jahowa. Padiri roha dohot hosa mangalului Jahowa. Ndang binoto be on. Padiri, mengarahkan hati, ndada holan hati, hosa, jiwa mangalului Jahowa. Hita na hinaholongan ni Tuhanta songon na marsiajar, ndang holan na marsiajar, torus ingkon songon i. Angka na mamboan kendaraan, manang na sepeda, sepeda motor, mobil, dia sude. Ingkon na sai dompak tu jolo do berengonta. I do kan? Hape di hambirangna, di siamunna, di kiri, di kanan, banyak bahaya. Tiba-tiba songon motor masuk. So diboto be, hira na dalanna sandiri ma i. Alai yakin au, anggo hita pengendara motor dison ndang songon i ate, burju-burju hita ate. Ai didok ninna, molo di dalan ninna, sai talu do, sai na balga i do na sala ninna. Hape ro na metmet on, sai pamasuk, songon i tong kan, masuk, hape tarsenggol ma. Ibana do na umur, na paling merasa tertindas. Alai yakin au, hita angka na burju do ate, na mamboan sepeda motor, burju-burju hita. Na parpudi on angka perempuan. Bereng ma ni, bereng ma au molo bege-bege, bereng ma ni angka perempuan i. Ibu-ibu ini kalau bawa kendaraan ninna, tu dia do dibereng, ndang tu jolo ninna. Asal masuk, asal masuk, ninna songon i. Iya, asa taparrohahon ate. Kan angka ibu-ibu, na barani on angka ibu-ibu on, ha? Jadi ningku hamu, ibu-ibu ma goarna ningku. Ah, nga berjuang i da ningku. Iya, tapi nggak diingat, ditunggu dia di rumah. Gitu kan? Nah, jadi di kiri, di kanan, godang angka hamaolon. Alai ingkon tetap, ingkon tongtong tertuju tu jolo. Paling binereng satongkin, binereng maju terus. Nata pe godang kritik dia sude, godang na boi mambahen losok roha, malas, ujungna mandate, pasombu ma disi, asa taida ma jo, asa binereng ma jo. Sahira na naeng tu ahu i, lot disi. Dung i marhata metmet ma, maup ho disi. Ia angka na porsea, orang-orang yang percaya kepada Allah, kepada Kristus Yesus, ndang songon i. Mangaranap do matana dompak jolo diida Debata. Margogo do ibana, barani do ibana, tetap taat. Sudahlah, biarkanlah, abaikan saja, jalan terus, ulahon ma ulaonmu, lakukanlah pekerjaanmu. Jangan gentar, jangan takut. I do nangkin didok, Tuhan menyertaimu. Asal ma angka ulaon na denggan. Asal ma ulaon laho pasangaphon Debata. Tidak mudah. Nata pe marsak rohanta, nata pe godang angka abat-abat, terus maju. Badai pasti berlalu. Nata pe di na ro badai i, gogo alogo i, ngalian ma hita, ngalian mo. Sipata songon na unduk ma. Gale satongkin itu wajar. Menangis itu wajar. Songon si Daud, pasti dia menangis. Tu dia ma bahenonku bohingku? Ndang ahu pajongjongkon i. Gabe disungkun na torop on ma. Boasa ndang ho? Boasa ndang ho? Boasa tor dipasahat ho tu si Salomo? So adong dope pengalaman ni. So adong dope dipapungu i. Tong do ho na pasahathon. Tong do ho na mangalehon. Nanggo ho. Alai di bagasan serep ni roha do ibana. Alani aha? Memiliki kedekatan kepada Tuhan. Di hamu dongan na marhobas di tonga-tonga ni huria, periode 2026, 2028. Didok ma hamu parhalado non partohonan. Tarsurat do i di aturan peraturan amandemen keempat. Na pasti aturan peraturan HKBP, unang dilului hamu aturan peraturan huria na asing, ndang dapot i. Holan di HKBP do i, i do luar biasa na HKBP on, sude diatur. Gabe adong mandok, semua diatur ya, diatur sude i do. Kan, makanya margoar HKBP. Kan? Nah, jadi didok ma hamu parhalado non partohonan. 2 taon ma masa ulaonmuna. Adong do i periode na salpu, alai adong do i na marganti. Marsikat soring do ngolunta on. Tidak ada persoalan di dalamnya. Semuanya baik-baik saja. Angka naung diula periode na salpu, na denggan i diuduti ma i. Molo boi ditambai asa lam tu dengganna. Boi taulahon songon i, molo sai tongtong mangaranap hita dompak Debata Jahowa. Pasti adong angka hamaolon, songon goar ni minggu on. Nangkin dijahahon paragenda, sai adong na naeng manait. supaya saya jatuh ke dalam jebakan jorgol. Pasti ada saja itu. Ada yang like, ada yang not like. Tapi bukan persoalan suka atau tidak suka, taulahon ma i. Sahali tajalo, taulahon ma sahat tu ujungna. Hita na so hundul di bagasanna, yang tidak ikut tercantum namanya, bukan persoalan nama. Alai taingot ma, ulaon ni Tuhanta do on. Bukan hanya soal fisik, bangunan gereja dan lain sebagainya, ndang marlapatan gareja na balga uli, molo partondionna ndang uli. Ndang marlapatan torop seksi, molo seksi i ndang rohana tertuju tu Debata. Alani i tapaserep ma rohanta. Kita masuk dalam seksi, pandang ke depan, tujuannya kepada Tuhan. Supaya apa? Molo adong pe hamaolon, tetap semangat, Tuhan menyertai. Hita sude, angka punguan na adong di tonga-tonga ni huria on, parmusik, song leader, sintua, pandita, sude saling mendukung ma hita. Unang mabiar hita, tapasahat ma na umuli, na umdenggan tu harajaon ni Debata. Tuhanta ma na mamasu-masu hita saluhutna. Amen. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Jahowa, Debata parasi roha, mauliate Tuhan dipasahat rohanami tu jolom. Ala tongtong dipaingot hatami do hami, asa na umuli na umdenggan i do Tuhan pasahatonnami laho tu angka ulaon na denggan pahembangkon harajaonmu. Mulai ma i di tonga-tonga ni bagasnami, di humaliangnami, di parkarejoannami, songon i nang di tonga-tonga ni huriami. Dia pe na masa Tuhan na naeng mangambati hami, alai molo jonok do hami tu Ho, tongtong mangaranap hami dompak Ho, margogo do hami Tuhan. Gabe mago ma, bolong ma saluhut biar ni roha i, di bagasan hiras ni roha hami manguduti angka ulaon na pinasahatmi. Tuhan, pasu-pasu di angka seksi naung marhalado marhobas di tonga-tonga ni huriam on, di periode na salpu marhite ulaon na sahat tu nasida marsada-sada. Asi roham Tuhan, tambai las ni roha di nasida, pargogoi, asa tongtong di bagasan las ni roha nasida Tuhan, di bagasan hiras ni roha ro tu bagas jorom on, manguduti dia dope na boi ulaonna marhite kerjasama, mangalehon pingkiran, gogo, dia ma na boi sipasahatonna. Di angka seksi na baru na naeng dipabangkit Tuhan tu periode 2026-2028, Tuhan asi roham. Asa Ho ma na mangalehon gogo, mangalehon sada ni roha, Tuhan, lehon bisuk di nasida, lehon benget ni roha, hiras ni roha Tuhan, tongtong ma mangaranap nasida dompak Ho, laho tu hasangapon hamuliaonmu. Songon i nang hami saluhutna Tuhan, masiurupan ma hami, ai ndang tuk hami mangulahon angka ulaon na pinasahatmi, ianggo holan mangasahon gogo pingkirannami ganup marsasahala. Na ingkon rap do hami Tuhan, i do da di halomohon ni roham. Tuhan Debata Jahowa, pasu-pasu ma hami saluhut ruas ni huriami. Tongon angka dongannami na di bagasan na hurang hipas, dirawat di rumah sakit, mandalani pengobatan rutin, manang na peak di jabu ala ni hatuaon ni umur. Tuhan, surdukkon ma tanganmi, pasu-pasu angka ubat perawatan na jinalona, mangkorhon gogo, hamalumon ma i di tingkina, tu angka keluarga Tuhan na merawat, paingot nasida marhite holong ni rohami, asa tongtong mamparrohahon di bagasan holong na sian Ho. Tuhan, saluhut ulaon di tonga-tonga ni huriami tu Ho do pasahatonnami, asa sai tu Ho ma hami mangaranap Tuhan, ndang tuk hami mangulahon i molo ndang Ho rap dohot hami, asi roham Tuhan, pargogoi ma hami saluhutna. Jahowa Tuhan Debatanami, godang na huparungkilhon hami, na so tarpaboa hami tu humaliangnami, Tuhan, diboto Ho do songon dia rohanami, di na hansit rohanami, di na jut, di na marungkil hami, Tuhan. Asi roham Tuhan, apuli hami, paingot hami marhite holongmi, asa nang pe marungkil hami, alai tongtong denggan pingkirannami, denggan pandohannami, denggan tarlumobi pambahenannami. Intap ni na tarbahen hami Tuhan, pasahatonnami ma na umuli na umdenggan tu Ho, bahen hasangapon ni goarmu. Tuhan, sahat tu Ho ma dirinami di bagasan Kristus Jesus, martangiang hami tu Ho. Amin. Hita na hinaholongan ni Tuhanta, tapasahat ma peleanta, alai tongtong sosoannami, annon dung selesai parmingguonta, tapasahat ma tumpakta, pangurupionta, bantuanta, laho tu haporluan di tongatonga ni huria on, tamba ni naung tapasahat i. Marende ma hita. seksi-seksi di HKBP Depok 2, Resort Depok 2. Pinangido ma asa sabar hita satongkin nari, tongtong ma tajagahon hatongamon ni parmingguonta, jala di hita seksi, angka seksi, molo pe marserak hundulanta ndang apala boi rap, alai annon boi ma jongjong hita ganup di angka ulaonta, di na dijouhon goarta. Pinangido ma annon na mewakili hita saluhut angka seksi, jongjong ma tu jolo angka ketua seksi, asa boi denggan ulaonta on ala keterbatasan tempat, unang pola mangorui tu rohanta. Ketua seksi, dung i na mewakili guru sekolah minggu, dung i ro ma na mewakili pendamping remaja, songon i ro ma tu jolo nang sekretaris bendahara resort manang sekben. Angka pengurus, koordinator di angka seksi, jongjong ma di hundulanna. Jadi las ma rohanta, taparade ma, marende ma hita ende nomor 121 ayat 1, di tingki marende ro ma tu jolo, di angka naung tarsurat di bagian A dohot bagian B, Badan Pengurus Harian seksi-seksi, pendamping remaja, perwakilanna, perwakilan guru sekolah minggu, sekretaris bendahara resort, angka na asing, boi ma jongjong di ganup ingananna be. Mauliate, marende ma hita. Angka dongan na asing, jongjong ma hita di ingananta be, unang pola marpangkurangi di rohanta, naung rap ma hita saluhutna jongjong di jolo. Hamu angka dongan sahuria, di bagasan sadari on pabangkithon ni huria ma angka pengurus seksi di hurianta periode 2026 sahat tu 2028, i ma: sada, seksi-seksi di bidang koinonia, sekolah minggu, remaja, pemuda, perempuan, bapak, lansia. Dua, seksi-seksi di bidang marturia, musik, pekabaran Injil, multimedia. Tiga, seksi-seksi di bidang diakonia, diakoni sosial, pendidikan, kesehatan, kemasyarakatan. Empat, pendamping remaja, guru sekolah minggu. Lima, sekretaris bendahara resort HKBP Resort Depok 2 tahun 2026 2028 manang periode antar waktu. Domu tusi tabege ma jolo surat keputusan taringot tu ulaon pangkobasion nasida dohot ojahan ulaon pangkobasion nasida di aturan peraturan HKBP. Surat Keputusan Pendeta Kuria Kristen Batak Protestan Resort Depok II, nomor 16-02-DK-SMN-3-2026 tentang Seksi Sekolah Minggu HKBP Depok II periode 2026 sampai 2028. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Resort Depok II, menimbang dan seterusnya, mengingat dan seterusnya, memperhatikan dan seterusnya. Memutuskan, pertama, mengangkat dan menetapkan pengurus Seksi Sekolah Minggu HKBP Depok II periode 2026 sampai dengan 2028 yang namanya tercantum dalam lampiran surat keputusan ini. Kedua, seksi dalam melaksanakan tugasnya mengacu kepada aturan peraturan HKBP 2002 amandemen keempat. Ketiga, keputusan ini berlaku sejak ditetapkan dan berakhir pada tanggal 8 Maret 2028, dan apabila ternyata di kemudian hari ada kesilapan, dapat diperbaiki sebagaimana mestinya. Keempat, salinan surat keputusan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk diketahui dan dilaksanakan sebagaimana mestinya. Ditetapkan di Depok pada tanggal 8 Maret 2026, Huria Kristen Batak Protestan, Pendeta Resort, Pendeta Sondang Simanjuntak, S.Th., M.Pd. Lampiran surat keputusan. Ketua, Oktorina boru Sinambela, Sekretaris, Pirel ni Since boru Purba, Bendahara, Junriawani boru Silalahi. Anggota, Elrika boru Sirait, Erlis boru Siregar, Silvia Dewi Rosauli boru Tambunan, Anita Stefani Yohana boru Hutapea, Anne boru Siahaan, Hotmauli boru Siagian. Ulaon ni Seksi Sekolah Minggu, Aturan dan Peraturan HKBP, bindu 5 ayat 2.2.C 1 sampai dengan 4. Ditetapkan di Depok pada tanggal 8 Maret 2026, Huria Kristen Batak Protestan, Pendeta Resort, Pendeta Sondang Simanjuntak, S.Th. Surat Keputusan Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Resort Depok II, nomor 17/02-DK/GSM/3/2026 tentang Guru Sekolah Minggu HKBP Depok II periode 2026-2028. Menimbang dan seterusnya, mengingat dan seterusnya, memperhatikan dan seterusnya, memutuskan. Pertama, mengangkat dan menetapkan guru Sekolah Minggu HKBP Depok II periode 2026-2028 yang namanya tercantum dalam lampiran surat keputusan ini. Kedua, guru Sekolah Minggu dalam melaksanakan tugasnya mengacu kepada aturan peraturan HKBP 2002 setelah amandemen keempat. Ketiga, keputusan ini berlaku sejak ditetapkan dan berakhir pada tanggal 8 Maret 2028, dan apabila ternyata di kemudian hari ada kesilapan, dapat diperbaiki sebagaimana mestinya. Keempat, salinan surat keputusan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk diketahui dan dilaksanakan sebagaimana mestinya. Ditetapkan di Depok pada tanggal 8 Maret 2026, Huria Kristen Batak Protestan, Pendeta Resort, Pendeta Sondang Simanjuntak, S.Th., M.Pd. Lampiran surat keputusan, nama guru-guru Sekolah Minggu HKBP Depok II periode 2026-2028. Satu, Aldo Manullang, dua, Tamia Seira Bagasta Simanjuntak, tiga, Dameria Octavia Sitompul, empat, Fani Ayu Nadia Lumban Gaol, lima, Amanda Rizky Bagasta Simanjuntak, enam, Rusmia Martina Sinaga, tujuh Helena Stefani Sihombing, lapan Rati Kristina Simanjuntak, sembilan Rista Marta Simanjuntak, 10 Ingrid Herma Pardede, 11 Daniel Gusdolf Sitompul, 12 Jimmy Romario Simarmata, 13 Padonda Siagian, 14 Selvi Saur Sidabungke, 15 Jan Erikson Sipahutar, 16 Nancy Yohana Natalia Pasaribu. Ulaon ni guru sikola minggu, aturan peraturan HKBP bindu 5 ayat 2.3.B1 sampai dengan 5. Ditetapkan di Depok pada tanggal 8 Maret 2026, Huria Kristen Batak Protestan, Pendeta Resort, Pendeta Sondang Simanjuntak, S.Th., M.Th. Surat Keputusan Pendeta Huria Kristen Batak Protestan nomor 13/02/DK/SR/3/2024 tentang Seksi Remaja HKBP Depok 2. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan Resort Depok 2 menimbang dan seterusnya, mengingat dan seterusnya, memperhatikan dan seterusnya, memutuskan. Pertama, mengangkat dan menetapkan pengurus Seksi Remaja HKBP Depok 2 periode 2026-2028 yang namanya tercantum dalam lampiran surat keputusan ini. Kedua, seksi dalam melaksanakan tugasnya mengacu kepada aturan peraturan HKBP 2002 setelah amandemen keempat. Ketiga, keputusan ini berlaku sejak ditetapkan dan berakhir pada tanggal 8 Maret 2028, dan apabila ternyata di kemudian hari ada kesilapan, dapat diperbaiki sebagaimana mestinya. Keempat, salinan surat keputusan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk diketahui dan dilaksanakan sebagaimana mestinya. Ditetapkan di Depok pada tanggal 8 Maret 2026, Huria Kristen Batak Protestan, Pendeta Resort, Pendeta Sondang Simanjuntak, S.Th., M.Th. Lampiran surat keputusan Seksi Remaja HKBP Depok 2, Ketua, Jesaya Kaisar Sigiro, Sekretaris Garvin Tumbur Kristanto Siregar, Bendahara Vania Ektinia Sirait. Bidang kerohanian, satu Ruth Kesia Romauli Tampubolon, dua Maureen Mutiara Kontisi Sinaga, tiga Stephen Martin Hamonangan Pasaribu. Bidang kreativitas dan seni, satu Kalista Jenny Nomolika Panjaitan, dua Michelle Rani Anggita Nainggolan. Bidang humas publikasi dokumentasi, HPD, satu Jubintang Alfian Arwan, dua Leonel Franz Nathanael Siburian. Bidang pemerhati, Sofia Shalomita Manullang, dua Hotua Billy Hiskia Damanik. Ulaon ni Seksi Remaja, aturan dan peraturan HKBP, bindu 5 ayat 2.4.D.1 sampai dengan 4. Ditetapkan di Depok, 8 Maret 2026, Huria Kristen Batak Protestan, Pendeta Sondang Simanjuntak, S.Th., M.Th. Surat Keputusan Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Resort Depok 2 nomor 18/02/DK/PR/3/2026, Pendamping Remaja HKBP Depok 2. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Resort Depok 2 menimbang dan seterusnya, mengingat dan seterusnya, memperhatikan dan seterusnya, memutuskan. Pertama, mengangkat dan menetapkan pendamping remaja HKBP Depok 2 periode 2026-2028 yang namanya tercantum dalam lampiran surat keputusan ini. Kedua, pendamping remaja dalam melaksanakan tugasnya mengacu kepada aturan peraturan HKBP 2002 setelah amandemen keempat. Ketiga, keputusan ini berlaku sejak ditetapkan dan berakhir pada tanggal 8 Maret 2028, dan apabila ternyata di kemudian hari ada kesilapan, dapat diperbaiki sebagaimana mestinya. Keempat, salinan surat keputusan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk diketahui dan dilaksanakan sebagaimana mestinya. Ditetapkan di Depok pada tanggal 8 Maret 2026, Huria Kristen Batak Protestan, Pendeta Resort, Pendeta Sondang Simanjuntak, S.Th., M.Th. Lampiran surat keputusan pendamping remaja HKBP Depok 2. Nama-nama pendamping remaja HKBP Depok 2 periode 2026-2028. Satu, Sintua Diana Maniar Tiur Masiahaan. Dua, Adrian Abednego Hutahaean. Tiga, Penny Remaja Sitompul. Empat, Joy Des Porsanto Panjaitan. Ulaon Seksi Pendamping Remaja, Aturan Peraturan HKBP, bindu 5 ayat 2.4a.b 1 sampai dengan 4. Ditetapkan di Depok pada tanggal 8 Maret 2026, Huria Kristen Batak Protestan, Pendeta Resort, Pendeta Sondang Simanjuntak, S.Th., M.Th. Surat Keputusan Pendeta Huria Kristen Batak Protestan Resort Depok 2 nomor 14/02DK/SP/3/2026 tentang Seksi Pemuda HKBP Depok 2 periode 2026-2028. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan Resort Depok 2 menimbang dan seterusnya, mengingat dan seterusnya, memperhatikan dan seterusnya. Memutuskan mengangkat dan menetapkan pengurus Seksi Pemuda HKBP Depok 2 periode 2026-2028 yang namanya tercantum dalam lampiran surat keputusan ini. Kedua, seksi dalam melaksanakan tugasnya mengacu kepada aturan peraturan HKBP 2002 setelah amandemen keempat. Ketiga, keputusan ini berlaku sejak ditetapkan dan berakhir pada tanggal 8 Maret 2028, dan apabila ternyata di kemudian hari ada kesilapan, dapat diperbaiki sebagaimana mestinya. Keempat, salinan surat keputusan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk diketahui dan dilaksanakan sebagaimana mestinya. Ditetapkan di Depok pada tanggal 8 Maret 2026, HKBP Huria Kristen Batak Protestan, Pendeta Resort, Pendeta Sondang Simanjuntak, S.Th., M.Pd. Lampiran Surat Keputusan Seksi Pemuda HKBP Depok 2. Ketua, Miranda boru Pardede. Wakil Ketua, Nevada boru Simarmata. Bendahara, David Hutapea. Ulaon Seksi Pemuda, Aturan Peraturan HKBP bindu 5 ayat 2.5.d 1 sampai dengan 4. Ditetapkan di Depok pada tanggal 8 Maret 2026, Huria Kristen Batak Protestan, Pendeta Resort, Pendeta Sondang Simanjuntak, S.Th. Surat Keputusan Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Resort Depok 2 nomor 15/02DK/SP/3/2026. Seksi Perempuan HKBP Depok 2. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan Resort Depok 2 menimbang dan seterusnya, mengingat dan seterusnya, memperhatikan dan seterusnya. Memutuskan, pertama, mengangkat dan menetapkan pengurus Seksi Perempuan HKBP Depok 2 periode 2026-2028 yang namanya tercantum dalam lampiran surat keputusan ini. Kedua, seksi dalam melaksanakan tugasnya mengacu kepada aturan peraturan HKBP 2002 setelah amandemen keempat. Ketiga, keputusan ini berlaku sejak ditetapkan dan berakhir pada tanggal 8 Maret 2028, dan apabila ternyata di kemudian hari ada kesilapan, dapat diperbaiki sebagaimana mestinya. Keempat, salinan surat keputusan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk diketahui dan dilaksanakan sebagaimana mestinya. Ditetapkan di Depok, 8 Maret 2026, Huria Kristen Batak Protestan, Pendeta Resort, Pendeta Sondang Simanjuntak, S.Th., M.Pd. Lampiran Surat Keputusan Seksi Perempuan HKBP Depok 2. Ketua, Jujur Luciana Rajagukguk. Sekretaris, Mary Dona boru Rajagukguk. Bendahara, Nur Cahaya boru Situmorang. Wakil Ketua, Romala boru Sitompul. Seksi Korpor, Tialam boru Sinaga. Seksi Kerohanian, Sorta Rosmi Uli boru Sianturi. Pengurus Parompuan Kamis, Koordinator, Emilia boru Sinaga, Wakil Ketua Bintang boru Hutapea, Sekretaris Anna Maria boru Batubara, Bendahara Rumondang boru Siahaan, Seksi Kor Rosana Helen boru Manalu, Seksi Sosial Rukun boru Hutapea. Pengurus Parompuan Hana, Koordinator Sintua Mariati boru Simatupang, Sekretaris Lasma Forida boru Simatupang, Bendahara Tumiur boru Siahaan. Pengurus Parompuan Debora, Koordinator Ferry Maria boru Pardede, Wakil Ketua Heni Prida boru Purba, Sekretaris Rina Romauli boru Manik, Bendahara Evan Kusuma Rati boru Pasaribu. Pengurus Parompuan Hosana, Koordinator Elvina Laura boru Simanjuntak, Sekretaris Friska Nancy Gemaria boru Sitorus, Bendahara Mary boru Siahaan. Ulaon ni seksi parompuan, aturan peraturan HKBP, bindu 5 ayat 2.6.d 1 sampai dengan 4. Ditetapkan di Depok pada tanggal 8 Maret 2026. Huria Kristen Batak Protestan, Pendeta Resort, Pendeta Sondang Simanjuntak, S.Th., M.Pd. Surat Keputusan Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Resort Depok II, nomor 11/02 DK/SB/3/2026, tentang Seksi Bapak HKBP Depok II. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Resort Depok II, menimbang dan seterusnya, mengingat dan seterusnya, memperhatikan dan seterusnya. Memutuskan, pertama, mengangkat dan menetapkan pengurus seksi Batak Bapak HKBP Depok II periode 2026-2028 yang namanya tercantum dalam lampiran surat keputusan ini. Kedua, seksi dalam melaksanakan tugasnya mengacu kepada aturan peraturan HKBP 2002 setelah amandemen keempat. Ketiga, keputusan ini berlaku sejak ditetapkan dan berakhir pada tanggal 8 Maret 2028, dan apabila ternyata di kemudian hari ada kesilapan, dapat diperbaiki sebagaimana mestinya. Keempat, salinan surat keputusan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk diketahui dan dilaksanakan sebagaimana mestinya. Ditetapkan di Depok pada tanggal 8 Maret 2026, Huria Kristen Batak Protestan, Pendeta Resort, Pendeta Sondang Simanjuntak, S.Th., M.Pd. Lampiran Surat Keputusan Seksi Bapak HKBP Depok II, periode 2026-2028. Ketua, Romulus Simarmata. Sekretaris, Joides Forsanto Panjaitan. Bendahara, Richard Marudut Panjaitan. Wakil Ketua, Walman Hutagaol. Koordinator KOR, Sintua Watinso Hutapea. Koordinator Kerohanian, Lukman Manik, Sintua Joni Hutajulu. Guru KOR, Martin Simanjuntak, Franky Silalahi. Ulaon Seksi Bapak, Aturan Peraturan HKBP, bindu 5 ayat 2.7.d 1 sampai dengan 4. Ditetapkan di Depok pada tanggal 8 Maret 2026, Huria Kristen Batak Protestan, Pendeta Resort, Pendeta Sondang Simanjuntak, S.Th., M.Pd. Surat Keputusan Pendeta Huria Kristen Batak Protestan, Resort Depok II, nomor 12/02 DK/SL/3/2026, tentang Seksi Lansia HKBP Depok II. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan, Resort Depok II, menimbang dan seterusnya, mengingat dan seterusnya, memperhatikan dan seterusnya, memutuskan. Pertama, mengangkat dan menetapkan pengurus Seksi Lansia HKBP Depok II periode 2026-28 yang namanya tercantum di dalam lampiran surat keputusan ini. Kedua, seksi dalam melaksanakan tugasnya mengacu kepada aturan peraturan HKBP 2002 setelah amandemen keempat. Ketiga, keputusan ini berlaku sejak ditetapkan dan berakhir pada tanggal 8 Maret 2026, dan apabila ternyata di kemudian hari ada kesilapan, dapat diperbaiki sebagaimana mestinya. Keempat, salinan surat keputusan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk diketahui dan dilaksanakan sebagaimana mestinya. Ditetapkan di Depok, 8 Maret 2026, Huria Kristen Batak Protestan, Pendeta Resort, Pendeta Sondang Simanjuntak, S.Th., M.Pd. Lampiran Surat Keputusan Seksi Lansia HKBP Depok II. Ketua, Bungaran Sibuea. Sekretaris, Aleston Tambunan. Bendahara, Jelvita boru Sitorus. Bendahara Aeksa Tetek, Tina boru Sitorus. Guru KOR, Nyonya Hana Tiruli Ritonga. Ulaon Seksi Lansia, Aturan Peraturan HKBP bindu 5 ayat 2.8.d 1 sampai dengan 4. Ditetapkan di Depok pada tanggal 8 Maret 2026, Huria Kristen Batak Protestan, Pendeta Resort, Pendeta Sondang Simanjuntak, S.Th., M.Pd. Iya, sabar hita amang inang da. Sabar. Surat Keputusan Pendeta Huria HKBP Resort Depok 2 nomor 20-02-DM-SP-3/2026 tentang Seksi Penginjilan HKBP Depok 2 periode 2026 sampai 2028. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Depok 2 menimbang, sehubungan dengan berakhirnya masa bakti pengurus Seksi Penginjilan HKBP Depok 2 periode 2024 sampai 2026, maka untuk kelanjutan pelayanan Seksi Penginjilan HKBP Depok 2 perlu mengangkat pengurus seksi yang baru yang dituangkan dalam surat keputusan. Mengingat aturan dan peraturan HKBP 2002 setelah amandemen keempat dan petunjuk pelaksanaannya pasal 5 ayat 3.2 halaman 87, 88 tentang Seksi Penginjilan, memperhatikan, A. Keputusan Rapat Jemaat HKBP Depok 2 tentang periodisasi seksi-seksi di HKBP Depok 2. B. Usulan Dewan Marturia tentang nama dan pengurus untuk ditetapkan menjadi pengurus dan anggota Seksi Penginjilan. C. Keputusan Rapat Majelis Tahbisan tanggal 19 Februari 2026 tentang pengurus Seksi Penginjilan periode 2026 sampai 2028. Memutuskan, pertama, mengangkat dan menetapkan pengurus Seksi Penginjilan HKBP Depok 2 periode 2026 sampai 2028 yang namanya tercantum dalam lampiran surat keputusan ini. Kedua, seksi dalam melaksanakan tugasnya mengacu kepada peraturan-peraturan HKBP 2002 setelah amandemen keempat. Ketiga, keputusan ini berlaku sejak ditetapkan dan berakhir pada tanggal 8 Maret 2028, dan apabila ternyata di kemudian hari ada kesilapan dapat diperbaiki sebagaimana mestinya. Keempat, salinan surat keputusan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk diketahui dan dilaksanakan sebagaimana mestinya. Ditetapkan di Depok pada tanggal 8 Maret 2026, Huria HKBP, Huria Kristen Batak Protestan, Pendeta Resort, Pendeta Sondang M. Simanjuntak, S.Th., M.Pd. Lampiran surat keputusan Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Resort Depok 2 nomor 20-02-DM-SP-3/2026 tentang Seksi Penginjilan HKBP Depok 2 periode 2026 sampai 2028. Ketua Saulina Sirait, Sekretaris Natalia Nainggolan, Bendahara Ruth Evan Kusuma Ratih Pasaribu, unsur parhalado Sintua L. L. Tobing. Ditetapkan di Depok pada tanggal 8 Maret 2026, Huria Kristen Batak Protestan, Pendeta Resort, Pendeta Sondang M. Simanjuntak, S.Th., M.Pd. Surat Keputusan Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Resort Depok 2 nomor 23-02-DD-SDS-3/2026 tentang Seksi Diakoni Sosial HKBP Depok 2 periode 2026-2028. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Resort Depok 2 menimbang bahwa sehubungan dengan berakhirnya masa bakti pengurus Seksi Diakoni Sosial HKBP Depok 2 periode 2024 sampai 2026, maka untuk kelanjutan pelayanan Seksi Diakoni Sosial HKBP Depok 2 perlu mengangkat pengurus seksi yang dituangkan dalam surat keputusan. Mengingat aturan dan peraturan HKBP 2002 setelah amandemen keempat dan petunjuk pelaksanaannya pasal 5 ayat 4.2 hal 89 sampai 90 tentang Seksi Diakoni Sosial. Memperhatikan, A. Keputusan Rapat Jemaat HKBP Depok 2 tentang periodisasi seksi-seksi di HKBP Depok 2. B. Usulan Dewan Diakoni tentang nama dan pengurus untuk ditetapkan menjadi pengurus dan anggota Seksi Diakoni Sosial. Keputusan Rapat Majelis Tahbisan tanggal 19 Februari 2026 tentang pengurus Seksi Diakoni Sosial periode 2026 sampai 2028. Memutuskan, pertama, mengangkat dan menetapkan pengurus Seksi Diakoni Sosial HKBP Depok 2 periode 2026 sampai 2028 yang namanya tercantum dalam lampiran surat keputusan ini. Kedua, seksi dalam melaksanakan tugasnya mengacu pada aturan peraturan HKBP 2002 setelah amandemen keempat. Ketiga, keputusan ini berlaku sejak ditetapkan dan berakhir pada tanggal 8 Maret 2028. Dan apabila ternyata di kemudian hari ada kesilapan, dapat diperbaiki sebagaimana mestinya. Keempat, salinan surat keputusan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk diketahui dan dilaksanakan sebagaimana mestinya. Ditetapkan di Depok pada tanggal 8 Maret 2026, Huria Kristen Batak Protestan, Pendeta Resort, Pendeta Sondang M. Simanjuntak, S.Th., M.Pd. Lampiran surat keputusan Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Resort Depok 2 nomor 23/02-DD/SDS/III/2026, tentang Seksi Diakoni Sosial HKBP Depok 2, periode 2026 sampai 2028. Ketua, Rosida Yuliana boru Siahaan. Sekretaris, Rosana Helen boru Manalu. Bendahara, Rosiana Agustina boru Tobing. Unsur parhalado, Sintua A.M.N. Barimbing. Ditetapkan di Depok pada tanggal 8 Maret 2026, Huria Kristen Batak Protestan, Pendeta Resort, Pendeta Sondang M. Simanjuntak, S.Th., M.Pd. Surat Keputusan Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Resort Depok 2, nomor 26/02-DK/SB/III/2026, tentang Sekretaris Bendahara Resort HKBP Depok 2, periode 2026 sampai 2028. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Resort Depok 2 menimbang bahwa demi kelancaran administrasi dan keuangan di tingkat Resort HKBP Depok 2, perlu diangkat sekretaris bendahara resort yang baru. Mengingat aturan dan peraturan HKBP Depok 2 bindu 7.3.1 AB 1 sampai 7, memperhatikan keputusan rapat majelis resort tanggal 11 Januari 2026, sekretaris bendahara resort periode 2026-2028, menetapkan Sintua Lamhot Lumbantobing, S.H., sebagai sekretaris bendahara resort. Pertama, memberikan tugas dan wewenang kepada nama tersebut untuk mengatur administrasi atau surat-menyurat dan keuangan atau laporan kas Resort HKBP Depok 2. Kedua, surat keputusan ini berlaku sejak tanggal ditetapkan sampai berakhirnya periode kepengurusan 2026 sampai 2028. Ketiga, apabila terdapat kekhilafan dalam surat keputusan ini, akan diperbaiki sebagaimana mestinya. Ditetapkan pada tanggal 8 Maret 2026, Huria Kristen Batak Protestan, Pendeta Resort, Pendeta Sondang Simanjuntak, S.Th., M.Pd. Surat Keputusan Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Resort Depok 2, nomor 20/02-DM/SP/III/2026, tentang Seksi Penginjilan HKBP Depok 2, periode 2026 sampai 2028. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Resort Depok 2 menimbang sehubungan dengan berakhirnya masa bakti pengurus Seksi Penginjilan HKBP Depok 2 periode 2024 sampai 2026, maka untuk kelanjutan pelayanan Seksi Penginjilan HKBP Depok 2 perlu mengangkat pengurus seksi yang baru yang dituangkan dalam surat keputusan. Mengingat aturan dan peraturan HKBP Depok 2 setelah amandemen keempat dan petunjuk pelaksanaannya, pasal 5 ayat 3.2 halaman 87 sampai 88 tentang Seksi Penginjilan. Memperhatikan Maaf, ini sudah dibaca tadi. Ala godang ni seksi ate. Surat Keputusan Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Resort Depok 2, nomor 21/02-DM/SM/IIII/2026 tentang seksi musik HKBP Depok 2 periode 2026 sampai 2028. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Resort Depok 2 menimbang, sehubungan dengan berakhirnya masa bakti pengurus seksi musik HKBP Depok 2 periode 2024 sampai 2026, maka untuk kelanjutan pelayanan seksi musik HKBP Depok 2 perlu mengangkat pengurus seksi yang baru yang dituangkan dalam surat keputusan. Mengingat aturan dan peraturan HKBP 2002 setelah amandemen keempat dan petunjuk pelaksanaannya pasal 5 ayat 3.3 halaman 88 sampai 89 tentang seksi musik. Memperhatikan: A. Keputusan Rapat Jemaat HKBP Depok 2 tentang periodisasi seksi-seksi di HKBP Depok 2. B. Usulan Dewan Marturia tentang nama dan pengurus untuk ditetapkan menjadi pengurus dan anggota seksi musik. C. Keputusan Rapat Majelis Tahbisan tanggal 25 Februari 2026 tentang pengurus seksi musik periode 2026 sampai 2028. Memutuskan: pertama, mengangkat dan menetapkan pengurus seksi musik HKBP Depok 2 periode 2026 sampai 2028 yang namanya tercantum dalam lampiran surat keputusan ini. Kedua, seksi dalam melaksanakan tugasnya mengacu kepada aturan peraturan HKBP 2002 setelah amandemen keempat. Ketiga, keputusan ini berlaku sejak ditetapkan dan berakhir pada tanggal 8 Maret 2028. Dan apabila ternyata di kemudian hari ada kesilapan, dapat diperbaiki sebagaimana mestinya. Keempat, salinan surat keputusan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk diketahui dan dilaksanakan sebagaimana mestinya. Ditetapkan di Depok pada tanggal 8 Maret 2026, Huria Kristen Batak Protestan, Pendeta Resort, Pendeta Sondang M. Simanjuntak, S.Th., M.Pd. Lampiran surat keputusan Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Resort Depok 2 nomor 21/02-DM/SM/IIII/2024 tentang seksi musik HKBP Depok 2 periode 2026 sampai 2028. Koordinator musik, Harrison Panjaitan, S.E. Sekretaris, Rina Romauli Manik. Bendahara, Priska Nancy Gameria boru Sitorus. Wakil Ketua, Thomson Rudi L. Tobing. Unsur parhalado, Sintua R.T. Hutasoit, Sintua D. Siahaan, dan Sintua N. Sigalingging. Ditetapkan di Depok pada tanggal 8 Maret 2026, Huria Kristen Batak Protestan, Pendeta Resort, Pendeta Sondang M. Simanjuntak, S.Th., M.Pd. Surat Keputusan Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Resort Depok 2 nomor 19/02-DM/SMM/IIII/2026 tentang seksi multimedia HKBP Depok 2 periode 2026 sampai 2028. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Resort Depok 2 menimbang perlu diangkat seksi multimedia untuk menunjang pelayanan di HKBP Depok 2 untuk periode 2026 sampai 2028. Mengingat aturan dan peraturan HKBP 2002 setelah amandemen keempat dan petunjuk pelaksanaannya. Memperhatikan: A. Keputusan Rapat Jemaat HKBP Depok 2 tentang periodisasi seksi-seksi di HKBP Depok 2. B. Usulan Dewan Marturia tentang nama dan pengurus untuk ditetapkan menjadi pengurus dan anggota seksi multimedia. C. Keputusan Rapat Majelis Tahbisan tanggal 19 Februari 2026 tentang pengurus seksi musik periode 2026 sampai 2028. Memutuskan: pertama, mengangkat dan menetapkan pengurus seksi multimedia HKBP Depok 2 periode 2026 sampai 2028 yang namanya tercantum dalam lampiran surat keputusan ini. Kedua, seksi dalam melaksanakan tugasnya mengacu kepada aturan peraturan HKBP 2002 setelah amandemen keempat. Ketiga, keputusan ini berlaku sejak ditetapkan dan berakhir pada tanggal 8 Maret 2028, dan apabila ternyata di kemudian hari ada kesilapan, dapat diperbaiki sebagaimana mestinya. Keempat, salinan surat keputusan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk diketahui dan dilaksanakan sebagaimana mestinya. Ditetapkan di Depok pada tanggal 8 Maret 2026, Huria Kristen Batak Protestan, Pendeta Resort, Pendeta Sondang M. Simanjuntak, S.Th., M.Pd. Lampiran surat keputusan Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Resort Depok 2 nomor 19/02-DM/SMM/IIIW/2026 tentang Seksi Multimedia HKBP Depok 2 periode 2026 sampai 2028. Ketua Franky Christian Silalahi, Sekretaris Barsmendas Sipahutar, Bendahara Jeffrey Pasaribu, unsur parhalado Sintua W. Hutapea, Sintua D. Siregar, Sintua N. boru Napitupulu. Ditetapkan di Depok pada tanggal 8 Maret 2026, Huria Kristen Batak Protestan, Pendeta Resort, Pendeta Sondang M. Simanjuntak, S.Th., M.Pd. Surat Keputusan Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Resort Depok 2 nomor 22/02-DD/SK/IIIW/2026 tentang Seksi Kesehatan HKBP Depok 2 periode 2026 sampai 2028. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Resort Depok 2 menimbang sehubungan dengan berakhirnya masa bakti pengurus Seksi Kesehatan HKBP Depok 2 periode 2024 sampai 2026, maka untuk kelanjutan pelayanan Seksi Kesehatan HKBP Depok 2 perlu mengangkat pengurus seksi yang baru yang dituangkan dalam surat keputusan. Mengingat aturan dan peraturan HKBP 2002 setelah amandemen keempat dan petunjuk pelaksanaannya pasal 5 ayat 4.5 halaman 92 sampai 93 tentang Seksi Kesehatan. Memperhatikan: A. Keputusan Rapat Jemaat HKBP Depok 2 tentang periodisasi seksi-seksi di HKBP Depok 2. B. Usulan Dewan Diakonia tentang nama dan seksi untuk ditetapkan menjadi pengurus dan anggota Seksi Kesehatan. C. Keputusan Rapat Majelis Tahbisan tanggal 19 Februari 2026 tentang pengurus Seksi Kesehatan periode 2026 sampai 2028. Memutuskan: pertama, mengangkat dan menetapkan pengurus Seksi Kesehatan HKBP Depok 2 periode 2026 sampai 2028 yang namanya tercantum dalam lampiran surat keputusan ini. Kedua, seksi dalam melaksanakan tugasnya mengacu kepada aturan peraturan HKBP 2002 setelah amandemen keempat. Ketiga, keputusan ini berlaku sejak ditetapkan dan berakhir pada tanggal 8 Maret 2028, dan apabila ternyata di kemudian hari ada kesilapan, dapat diperbaiki sebagaimana mestinya. Keempat, salinan surat keputusan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk diketahui dan dilaksanakan sebagaimana mestinya. Ditetapkan di Depok pada tanggal 8 Maret 2026, Huria Kristen Batak Protestan, Pendeta Resort, Pendeta Sondang M. Simanjuntak, S.Th., M.Pd. Lampiran surat keputusan Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Resort Depok 2, nomor 22/02-DD/SK/IIIW/2026 tentang Seksi Kesehatan HKBP Depok 2 periode 2026 sampai 2028, Ketua Riskan boru Sinaga, Sekretaris Tiominar boru Siahaan, Bendahara Moris Bulan boru Nadeak, anggota 1, Debora boru Naibaho, 2, Marliana boru Butarbutar, 3, Saudari Elizabeth boru Rajagukguk, 4, Nyonya Sihombing boru Siburian, 5, Nyonya T. Simatupang boru Siregar, 6, Nyonya Sintua Simorangkir boru Simatupang. Unsur parhalado Sintua R.I. Simanjuntak. Ditetapkan di Depok pada tanggal 8 Maret 2026, Huria Kristen Batak Protestan, Pendeta Resort, Pendeta Sondang M. Simanjuntak, S.Th., M.Pd. Surat Keputusan Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Resort Depok 2, nomor 25/02-DD/SP/III/2026, tentang Seksi Pendidikan HKBP Depok 2, periode 2026-2028. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Resort Depok 2 menimbang, sehubungan dengan berakhirnya masa bakti pengurus Seksi Pendidikan HKBP Depok 2 periode 2024-2026, maka untuk kelanjutan pelayanan Seksi Pendidikan HKBP Depok 2 perlu mengangkat pengurus seksi yang baru yang dituangkan dalam surat keputusan. Mengingat aturan dan peraturan HKBP 2002 setelah amandemen keempat dan petunjuk pelaksanaannya, pasal 5 ayat 4.3 halaman 91 sampai 92 tentang Seksi Pendidikan, memperhatikan: A. Keputusan Rapat Jemaat HKBP Depok 2 tentang periodisasi seksi-seksi di HKBP Depok 2. B. Usulan Dewan Diakonia tentang nama dan pengurus untuk ditetapkan menjadi pengurus dan anggota Seksi Pendidikan. C. Keputusan Rapat Majelis Tahbisan tanggal 19 Februari 2026 tentang pengurus Seksi Pendidikan periode 2026 sampai 2028. Memutuskan, pertama, mengangkat dan menetapkan pengurus Seksi Pendidikan HKBP Depok 2 periode 2026 sampai 2028 yang namanya tercantum dalam lampiran surat keputusan ini. Kedua, seksi dalam melaksanakan tugasnya mengacu kepada aturan peraturan HKBP 2002 setelah amandemen ketiga. Ketiga, keputusan ini berlaku sejak ditetapkan dan berakhir pada tanggal 8 Maret 2028. Dan apabila ternyata di kemudian hari ada kesilapan, dapat diperbaiki sebagaimana mestinya. Keempat, salinan surat keputusan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk diketahui dan dilaksanakan sebagaimana mestinya. Ditetapkan di Depok pada tanggal 8 Maret 2026, Huria Kristen Batak Protestan, Pendeta Resort Pendeta Sondang M. Simanjuntak, S.Th., M.Pd. Lampiran surat keputusan Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Resort Depok 2, nomor 25/02-DD/SP/III/2024 tentang Seksi Pendidikan HKBP Depok 2 periode 2026-2028. Ketua, Endang Ernita boru Simanjuntak. Sekretaris, Sarma boru Sirait. Bendahara, Nurmawan boru Marpaung. Unsur parhalado, Sintua I.Dr. Silitonga dan Sintua L.E. Manurung. Ditetapkan di Depok pada tanggal 8 Maret 2026, Huria Kristen Batak Protestan, Pendeta Resort Pendeta Sondang M. Simanjuntak, S.Th., M.Pd. Surat Keputusan Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Resort Depok 2, nomor 24/02-DD/SKM/III/2026 tentang Seksi Kemasyarakatan HKBP Depok 2, periode 2026-2028. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Resort Depok 2 menimbang, sehubungan dengan berakhirnya masa bakti pengurus Seksi Kemasyarakatan HKBP Depok 2 periode 2024 sampai 2026, maka untuk kelanjutan pelayanan Seksi Kemasyarakatan HKBP Depok 2 perlu mengangkat pengurus seksi yang baru yang dituangkan dalam surat keputusan. Mengingat aturan dan peraturan HKBP 2002 setelah amandemen keempat dan petunjuk pelaksanaannya, pasal 5 ayat 4.6 halaman 93 sampai 94 tentang Seksi Kemasyarakatan. Memperhatikan: A. Keputusan Rapat Jemaat HKBP Depok 2 tentang periodisasi seksi-seksi di HKBP Depok 2. B. Usulan Dewan Diakonia tentang nama dan pengurus untuk ditetapkan menjadi pengurus dan anggota Seksi Kemasyarakatan. C. Keputusan Rapat Majelis Tahbisan tanggal 19 Februari 2026 tentang pengurus Seksi Kemasyarakatan periode 2026-2028. Memutuskan, pertama, mengangkat dan menetapkan pengurus Seksi Kemasyarakatan HKBP Depok 2 periode 2026 sampai 2028 yang namanya tercantum dalam lampiran surat keputusan ini. Kedua, seksi dalam melaksanakan tugasnya mengacu kepada aturan peraturan HKBP 2002 setelah amandemen keempat. Ketiga, keputusan ini berlaku sejak ditetapkan dan berakhir pada tanggal 8 Maret 2028. Dan apabila ternyata di kemudian hari ada kesilapan, dapat diperbaiki sebagaimana mestinya. Keempat, salinan surat keputusan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk diketahui dan dilaksanakan sebagaimana mestinya. Ditetapkan di Depok pada tanggal 8 Maret 2026, Huria Kristen Batak Protestan, Pendeta Resort, Pendeta Sondang M. Simanjuntak, S.Th., M.Pd. Lampiran surat keputusan Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Resort Depok 2, nomor 24/02-DD/SKM/III/2026, tentang Seksi Kemasyarakatan HKBP Depok 2 periode 2026 sampai 2028. Ketua Radot Simanjuntak, unsur parhalado Sintua H.R. Hutapea. Ditetapkan di Depok pada tanggal 8 Maret 2026, Huria Kristen Batak Protestan, Pendeta Resort, Pendeta Sondang M. Simanjuntak, S.Th., M.Pd. Di hamu dongan seksi periode 2026 sahat tu periode 2028. Hombar tu na digoari manang naung dijahahon di SK laho pabangkithon hamu gabe seksi, dohot di dongan pendamping remaja, dohot di guru sikola minggu, dohot di seksi na adong di Dewan Marturia, dohot di seksi na adong di Dewan Diakonia, dohot sekretaris bendahara resort. Nunga tabege surat keputusan taringot tu na dipabangkit hamu gabe seksi, gabe pendamping remaja, gabe guru sekolah minggu, gabe sekretaris bendahara resort periode tahun 2026, 2028. Nuaeng na manungkun ma ahu tu hamu. Na olo do hamu pabangkithon laho mangula ulaon na pinasahat ni huria tu hamu, hombar tu ulaonmuna na marojahan tu aturan peraturan ni HKBP? Molo na olo do hamu, dok hamu ma. Antong, pinangido ma, ro ma hamu seksi na adong di Dewan Koinonia. Jongjong ma hamu tu jolo on. Seksi sikola minggu, seksi remaja, ro ma hamu. Seksi sikola minggu, seksi remaja, seksi pemuda, seksi perempuan, seksi ama, seksi lansia. Di tonga-tonga ma seksi lansia. Jadi saluhut seksi na adong di Koinonia, sahalak ma mewakili. Antong, ahu Pandita HKBP Resort Depok 2, marhite-hite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, hupabangkit ma hamu gabe seksi na adong di Dewan Koinonia, Seksi Sekolah Minggu, Seksi Remaja, Seksi Pemuda, Seksi Perempuan, Seksi Bapa, Seksi Lansia, periode tahun 2026, 2028. Dipasupasu jala dipargogoi ma hamu mangulahon ulaon na sahat tu hamu. Amen. Ia, mauliate ma, husor ma hamu. Ro ma saonari seksi na adong di marturia. Seksi na adong di marturia, seksi musik, seksi pendidikan, seksi multimedia. Antong, ahu Pandita HKBP Resort Depok 2, marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, hupabangkit ma hamu gabe seksi na adong di Dewan Marturia, seksi musik, seksi penginjilan, seksi musik, seksi multimedia, seksi penginjilan. Dipasupasu jala dipargogoi ma hamu mangulahon ulaon na sahat tu hamu. Amen. Ro ma seksi na adong di diakonia. Seksi pendidikan, seksi kesehatan, seksi diakoni sosial, seksi kemasyarakatan. Boi ma sahalak amang sian kemasyarakatan. Tengah-tengah. Oke. Di hamu seksi na adong di Dewan Diakonia, seksi pendidikan, seksi diakoni sosial, seksi kesehatan, seksi kemasyarakatan. Antong, ahu Pandita HKBP Resort Depok 2 marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, hupabangkit ma hamu gabe seksi na adong di Dewan Diakonia, seksi pendidikan, seksi kemasyarakatan, seksi kesehatan, seksi diakoni sosial. Dipasupasu jala dipargogoi ma hamu mangulahon ulaon na sahat tu hamu. Amen. Saonari ro ma pendamping remaja, guru sekolah minggu, dohot sekben, sekretaris bendahara resort. Di hamu pendamping remaja, guru sekolah minggu, sekretaris, bendahara resort. Antong ahu Pandita HKBP Resort Depok 2, marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, hupabangkit ma hamu gabe pendamping remaja, gabe guru sekolah minggu, gabe sekretaris bendahara resort periode tahun 2026-2028. Dipasupasu jala dipargogoi ma hamu mangulahon ulaon na sahat tu hamu. Amen. Mulak ma hita, mandompakkon tu ruas ma hita. Iya. Di hita saluhut ruas ni HKBP Depok 2, Resort Depok 2. Informasi tu hita. Dua dewan, marturia dohot diakonia, di bagasan seksi I, hombar tu aturan peraturan HKBP amandemen keempat, adong do pengurus seksina sian unsur parhalado partohonan. Na paduahon, di na hurang lengkap dope kepengurusan, marhite tingki on pinangidohon ma tu hita saluhutna, beta adong hita annon na diririt muse marhite sintua manang parhalado di sektor manang marhite dewan, rade ma hita laho melengkapi. Tuhanta ma na mamasumasu hita, tatangiangkon ma nasida asa margogo mangulahon dohot patulushon ulaon na pinasahat ni Debata marhite huria tu nasida, laos pasahaton ma mauliate tu angka seksi periode 2024 sahat tu 2026, naung mangalehon pingkiran, roha dohot gogo dohot saluhutna mangula di periode na salpu, Debata ma na mamasumasu hamu. Mulak ma hamu tu inanmuna. Laos taparade ma endenta nomor 701 ayat 1, jongjong ma hita saluhutna. Tatangiangkon ma peleanta. Ale Debata, Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami, songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Ia, anggo sahali on di jolo on ma hita masijalangan, ro ma tu jolo angka pengurus na baru dipabangkit nangkin, ro ma hita tapainca ma, tajalang ma nasida, tasemangati ma nasida.